To nanglitum pini Inghan Phole asor ladak kopi akam si kevang-iklo ne? Dak nelitum Inghan Phole asor rong pen ko Pinkha Rongpi asor kadokave chelangpet pen kevang abang ke Howraghat along PGR alongle theklongle pinlang si nangkelang. Lasi PGR alongle koson kopu ma pu laso non nelitum adim along arja pronglo. Lasi non abang ke theklonglo. Nelitum ta chinilo. La nangkelang lok si pini nelitum dak Howraghat along. Mane Howraghat along. Borbir. Howraghat Borbir along si non nelitum laso field along si arja prong si nelitum la photo chitulilo. Lason thakthak lo, neli ta Inghan Phole Ronghang asar lo. Lasi ko-an ajir keding pen lone alamthe abang lason thakthak lo, PCR, VGR pu alam arjulongbomlo, laso alongle nelitum ta theklongle pinlang. Lasi pini arni ke nelitum ladak nanghumrilo, labangso alongle mepik. La Karbi Anglong akethe keding atum ke laso alongle theklongledet lang tahai. Tame nelitum ke alanglitum langle ako alangtum kevang haihe alongle along vangsi aporman nangke-enlo ba nangkelang charilo. Athema nelitum arong alongle avepin inglong arlok asap suvet choklem adim si alanglitum mon-elo. Lasi ko-anset a Karbi Anglong arlo, Howraghat arlo longle the-o pule ko-anset si latum hadak nangkabor-i verelo lapen kopi anset si latum dak kebi aning hang verelo. Akaprek alongle avelo ma tangte netum langdam nang pusi pini arni ladak Howraghat arlo a Chelong Chainong kapangreng alongle alongsi nelitum nangkelang thulo, lake ahok alongle thevik labangso Karbi Anglong angbong. Nonta bang asolok si kedo pusi arjulong, pen bang asolok si dak income pusi arjulong. Laso apotsi lahai alongle ke ilitum aphan pichonghoi pol high school nangbibete. Lasi nelitum ke pini arni abang ke ahok pen nangkelang alamthe abang ke lapu helo, kardom. To, ahok lo nelitum Rongpi asor lapen Inghan Phole asor lapen te nelitum rongli rongthom pen chelangsi la PGR VGR pu alongle do pu ahok lo, pini arni nelitum nanglanglo, theklonglo. Laso alongle area Chainong Chelong ta theklong, seta so Chainong Chelong ahemphu nelitum rilo, bangli along Chainong si. Karbi atum hasi kepanong alongle te Karbi atum ejon ta kok dundong de dak, ejon ta dak pajuji. Te lahai ke ente la-an alongle khali de kok dak le biason te mepikji apotlo, chehoi po bang aphan lahai. Itum pipen alap ke pere ipe dorkar dolang lahai khali alongle ke dak bime. Non itum theklonglo, alongle ta thetan ahok dak bime, bi-un, lapen te lahai bilote ilitum angbong ta angbonglo, ari phini peta dak aja laso school ta de toidun un atum ta dak nangtoidun unlo. Non laso alongle thepik nelitum ke aphrang ke karjulong chot si koson ma pusi nelitum nanglanglo. Te hadak Inghan Phole along ba nelitum Langlokso alongle ke asap phi phu nangrai kangchom alongle melo si nelitum eso esu aphan lo pusi hadak ke ning chethelo pusi hadak ke bibi dia se akemelo, dak si vangsi akemelo pusi neli kachinilo, lasi nangtum aphan non nangthanlo ba theklonglo. Enda Howraghat along nelitum lo PGR VGR alongle theklonglo, thepik angya. Si ladak Chainong Chelong pangreng adim pusitame Karbi atum a Chainong Chelong theklongle pin. Lasi sob bang a Chainong se, bang Chelong se jo pini arni theklong ke. Apotsi lahai khali kebi lahai bang aphan bete la methang dorkar bo sudak bikok sa kemeji pusi nelitum ke nangtum aphan nangchoningrilo pen vanvek ngo ladak le pusi ning chethelo. Kardom. Oke, barat do. Labangso along ta alongle ta parlo pon-etji aphansi alangtum kachesik. Lapen te haladak kebivek nangji kopi apot ma pulotangte Langlokso kedo kethek kachekrong lapen Diphu kedo damprong Langlokso asor kethek kachekrong pen ajok la tangka amount 375 crore. Labangso amount theklok pen apot latum ali kecho-en aphansi kachesik bisi ke, lasi la rong asor aphan tame alongle keber bor aphansi chesik tanglo. Lapen te atum idik lapusonsi latum cheparailo je jakong pen tame ladak bivekji pusi latum cheparailo tu. Lasi nelitum biri pu aphan kali, labangso school Karbi Anglong nangpadokok lake itum ning arongpiklo. Seta hadak amat ke bang ningkan 30 40 rit jai tame chobomlo. Hadak ke bibidat si akimi lapen hadak Howraghat Uttar Borbil VGR, PGR alongle along ke ladak ke jontu bang hako. District kelong cheng ahut pensi ladak ke longle petheklo je, jak ke jontu jonwar kepachupan kekok athai pu adim lo. Kopi pusi alangtum amek chechar chedet ladak. Lapen kopi pusi latum Uttar Borbil longle khali do pu anghu chipu hai hedet. Labangso aphuthaksi nelitum alangtum aphan pachinilo je, nangtum chinine lang pulo tangte pini nelitum alongle adim an vangsi nangtum aphan paklanglo, nangtum nangchinine lang pulo tangte nelitum puthot nangtum pen nelitum vangsi ladak longle adim nangpaklang aphan nelitum chesik tanglo. Lason neli lamthe. Thektik no thektik alongle ladak alanglitum Sainik School chot kali, sub division le biji seta alanglitum unlang. Lasi akethe keding atum aphan kopisi la nelitum alongle longle nangchopame lor nanglang ma, nanglitum jongsi theklongle lang pute nelitum non Inghan Phule hoi arat along vang-iknon, nelitum abang laso PGR VGR alongle nangtum theklongle lang te nelitum hoi pen nangja pon.